Nyadi tadi udah mandau tu rumah diatu kira ke tuai rumah empu ngetas kitai ranyai. Nyadi udah tu giliran kitai nitih pintu udah tuai rumah tu legi. Nyadi kitai belabuh ari ulu dan nya berajut kilik-kilik sampai betai setak ilik. Nyadi udah tuai rumah tu meh kulu dulu belabuh. Sida jebuk pa. Okey nya tu rumah ngengkah tu rumah. Diatu aku ngangau ke pengali dulu ari Presiden.